Tokotoru ngā kaumātua kua whakawhiwhia ki wā rātou tohu tākuta hōnore mō tā rātou whakaheke tōtā ki ngā kaupapa whakawhanake i te mātauranga me te angitū o te iwi Māori. Ko te whakamānawatanga o ērā tohunga tokotoru tētahi o ngā miramiratanga o te rā whakawhiwhi tohu o Te Whare Wānanga o Te Awanuiārangi i te rā nei, me te aha, kāre anō kia pēnei rawa te tokomaha e whakapōtaetia ana. He toi whakairo, he mana tangata, no te rā nei ka ea te hīkoi roa. He nui ngā mahi he e toru ngā tau, ā, e kaha ana koe ki te whai i ngā tohu katoa. Kua toru tau rātou ngā tauira o tō mātou tohu, Ngā Mana Whakairo a Toi, mahi kapa haka, e whakamamae roa ana kia puta rātou i te rā nei. Neke atu i te 2,500 ngā tohu, tiwhikete pōkairua, tohu kairangi hoki i whakawhiwhia ki ngā tauira nō ngā whaitua o te motu. Neke atu i te 90 ōrau rātou he Māori. Āpā ko Awanuiārangi noa iho. Ki a mātou ko tēnei he tohu e kai te ora te ao Māori. Te mea hoki ko Awanuiārangi tēnei engari Ko te, ko te mātauranga Māori tēnei e whaka, e whakatauirahia mai nei tēnei rangi. Ko taku whakaaro he nui ngā hua mai i tēnei tohu i te mea kei te pirangi te whānau whānui o Aotearoa ki te tautoko i tēnei wānanga. Ko Tāne-tutu a Tāwhaki-o-te-rangi. I waenga i ngā tini haumāuiuitanga, I uhia ēnei rangatira nō Ngāi Te Rangi me Georgina Kingi nō Ngāti Awa ki te hōnore tākutatanga mō ā rātou mahi whakarāngai ake i ngā take Māori, pau te kaha mō ngā tau 40 neke atu. Hai whakanui rā i nā mahi e hia rā te roa te huna nei pōkaikaha nei ki te whakatauira tēnei mea te mātauranga Māori, ki te whakatuitui i te iwi. E mōhio ana ki te āhuatanga kia kihi, e tika ana kia whiwhi tērā rangatira i tōna tohu. Ka mihi atu ki a rātou i pau kaha ai ki te ārahi i a māua, ko nā rātou kē te mahi. Āpiti atu ki ngā tini whakamānawatanga, i puta hoki te kōrero i te rangi nei kei te whakairia e Te Hingangaroa Smith tana pōtae tāhuhu rangapū o tēnei whare wānanga hei te paunga o tēnei tau. Kereama Wright, Te Karere.